Hello, good morning. Hodai respect kuri thaka Naga manu khan. Aji bi ekta duita kotha janai dibo karne, ami khan Naga nimite ekta duita kotha janai dibo karne ahina ase. Ami khan Nagaland te sai kena jaile tu, Dimapur te hoile tu, dukhiya manu khan, bhikari khan bishi ase. Bhik manga khan bishi ase. Etu kinaka sapha kuribo, etu kina hoina komti kuribo, etu koi kena jabo. Media khan kunba kunba media khan bi koa huni thakise, dikhi thakise, puila puila. Aro moi bi aji etu laga topic kobo. Ami khan Nagaland Dimapur te bhik manga khan bishi hoi jai ase, letera bishi hoi jai ase. Etu ki karne hoi ase? Ami khan bi Naga manu, ami khan bi galti ase naki, moi bhabna hisab te. Nai, modot kiri nakuribo? Modot kuribo lage dukhiya manu khan ke. Puisa hoile bi dibo lage, bhat mangso hoile bi dibo lage, hoile bi bishi hoi ja tu etu para koa ase. Ami khan Nagaland tu hoile Christian state ase koi kena, Christian manu hua para manu ke bishi morom kuri ami khan. Manu ke morom kuri kena church khan para, nohole ekta society khan para, ekta group khan para bhat dibo, nohole ba kapra dibo, nohole ba puisa bi kunba kunba puisa bi di, personal personal para bi di, church khan para bi di, etu para tu pura India pura jama kuri ase Dimapur te. Etia Nagaland te Dimapur te buhile tu church khan para bhat dibo. Aru tai khan tu Christian manu khan ase, Christian state ase, etu para tai khan tu puisa bi di. To Nagaland te Dimapur te i jabo koina pura tate Dimapur te jama kuri ase etia tu. Etu para letera bishi hoi ase, dukhiya manu manga khan bishi hoi jai ase. Etu kinaka sapha kuribo? Etu ami khan etu janibo lage. Kun dukh ase, kun bimar ase, najane. Bhal manu khan bi, theng hat thik thak thaka khan bi mange. Aru ami khan tu etu theng hat thik thak ase nai, check kuri sa nai. Etu para ami khan tu bimar ase para, theng tukra ase para, hat nathaka manu ase para koi na di thake. Aru tai hat tu bandi na lokai na bi thake, theng bandi na ki ki kuri na bi lokai na bi thake. Nohole ba kunba tu sukut onda ponda kuri na poka kuri di kena nadikha nishina kura khan bi thake. Asli bimar khan bi thake, aru chokai na bhal manu khan, theng hat thik thak thaka khan para enaka chokai na thaka khan bi thake. Etu para tu theng hat thaka khan tu hajira kuri na khabi na, business kuri na khabi na. Hoile bi etu theng hat thik thak thaka khan bi ena kete koa nishina, etia koa nishina, ki ki kuri kena, sukut onda ponda kuri kena, theng hat onda ponda kuri kena manga khan bishi ase. Etu para phota hoi jai ase, letera hoi ase. Etu para tu moi kobole mon hua tu hoile, Dimapur te dukhiya manu, manga manu khan kiman ase? Alag state para aha khan kiman ase? Kot jaga te para ase? Ki manu ase? Etu huta huti kuri na train te ni uthai na rakhi, rakhi, rakhi na pura hodai kun dikhibo enaka train para pothai thakile bi hobo naki? Aro Naga manu khan bi ase, kunba kunba ekta duita. Etu khan tu rakhile bi eku nohoi. Nijor jaga ase, Naga manu Nagaland te nabuhi na kote buhibo? Tai khan ke tu chari kena, Naga manu khan chari kena, alag state para aha khan tu pura train para, aro gari para pothai thakile bhal hobo naki? Nahole aro komti hobo naki? Moi bhabna tu etu ase. Naga manu khan tu hoile, dukhiya manu khan mangi kena kha khan tu nijor jaga ase, kote jabo? Tai khan ke tu eni buhibo dibi. Tai khan ke tu poisa hole bi dibi, bhat hole dibi. Bimar manu khan ke, aro ghor nathaki na buha khan ke, kunba bi sabo napara para dukh para buha khan bi thaki. Etu khan tu Naga manu khan ke tu buhibo dibi, nijor jaga ase. Tai khan ke tu modot kuribo ami khan sob. Hoile bi alag state para bi, Delhi, Mumbai, Kolkata, kot kot pura Naga, India para bi pura Dimapur te jama kuri ase toh. Etu nimite Kun dikhibo pothai dibo, kun dikhibo pothai dibo, enaka kurile aro sapha hobo nishina, aro komti hobo nishina. Etu nimite kun pra enaka kurile, kun pra enaka kuribo? Public pra kuribo na, student khan pra kuribo na, police khan pra kuribo na, kun la society pra kuribo enaka? Etu kurile bhal. Naga manu khan ke ami request kura toh. Ena hoile toh ami khan Dimapur te manga khan, bhik manga khan toh komti thakibo. Naga manu khan ekta duita thakibo. Ena hoile toh sapha dikhibo, letera na dikhibo. Etu nimite Naga manu khan ke bhik manga khan bishi hoi ja pra etu kina kurile bhal hobo na koina ami bi etu koi di ase. Media khan kun kun Naga manu khan pra bi koi thaka huni thaki, dikhi thake, huni thake. Aro aji ami bi etu khan logo support dia nishina. Etu khan kina kurile bhal hobo, kina kurile sapha hobo. Etu Naga manu khan ke etu huti janai di ase. Ami bhabna tu hoile etia koa nishina kun dikhibo train pra eni pothai thakile sapha hobo na ki koina khata pra Naga manu khan ke janai di ase. Thank you. Kok na rim.